هم الذين, уьш бу уьш, تفرغت قلوبهم لذكر الله, АллахӀ хьехаван а, АллахӀан Ӏибадат дарций а шайн дегнаш кхидолуш долчу хӀуманах даьссинарш бу уьш. Шайн дегнаш чохь кхин Ӏалашо яц церан, АллахӀан Ӏибадат дан а, АллахӀ реза ван а кхин Ӏалашо яц церан. Цундела Дела хьехавар ду цуьнан, маттахь гӀийбат дац цуьнан, маттахь эрна къамел дац цуьнан, даимана Дела хьехош ву иза, мукъа хан яьлча ловзар дац цуьнан, Далла Ӏибадат деш ву иза, ша деш хила долуш долу хӀума АллахӀ реза хир вацара те суна аьлла деш ву иза, ша Ӏаддуьтуш долу хӀума АллахӀ Делан дуьхьа Ӏаддуьтуш ву иза. Цхьаберш тӀаьхьа нислур ву со, цкъа тӀеверзур ву со бохуш Ӏаш верг хир ву. И цо дуьйцучух бац ца везаш верг хир ву. Хьелаш бес-басар хир ду бакъделча, дукхах берш ла а доьгӀуш, шайн догӀмаш тӀехь болх беш бац цхьа. Вай дукхах дерш шайн догӀмаш, шайн дегнаш АллахӀ реза воцучух цӀандан гӀерташ къахьоьгуш дац. Амма дӀатеттахь бакъдолуш цӀеххьана вай валар дагӀахь, цигахь мел чӀогӀа вай делхар хий а, АллахӀ Деле жима вайн хан лохьа, хан тӀаьхьататтахь, хӀара Ӏожалла жима сох дӀататтахь багӀар хий, цунах вайн пайдам хир бац. Тахана вайша могуш доллучуьра кху дуьнен чохь дарул-имтихьан ю хӀара дуьне. Хьо зуьйш йолу меттиг ю хӀара дуьне. Ла илаха иллаллахӀ-м хьуна эхартахь алалур ду хьуна. АстагӀфируллахӀ-м жоьжахатен чохь болчарна алалур ду хьуна. Амма бакъду, цунах пайда хир бац, хӀунда аьлча дарул-имтихьан яц иза, дарул-хьисаби вал-жазаи ю иза. Дарул-имтихьан хьо зуьйш йолу хан ю, иза дуьнен чохь хьо вехаш йолу зама ю. Амма хьо дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа бекхаманний а, хьесапанний меттиг ю. Цундела ша дийна воллучуьра нисвала гӀерташ хӀора а, тӀаккха дикачу нахаца гергарло лело гӀерташ, вочу нахах дӀакъаста гӀерташ, шен ийман тӀехь болх бан безаш ду-кх вай.